Roedd Iesu'n cael pryd o fwyd arbennig gyda'i ffrindiau. Roedd yn gwybod mai hwn fyddai'r pryd bwyd ola y byddan nhw'n ei gael gyda'i gilydd. Lapiodd Iesu dywal o'i gwmpas ac arllwys dŵr i bowlen. Doedd ei ffrindiau ddim yn gwybod beth oedd Iesu am ei wneud. Gwnaeth Iesu rhywbeth arbennig iawn. Aeth at bob un o'i ffrindiau a golchi ei traed. Yn anofalus, sychodd ei traed gyda'r tywal. Meddai Iesu, cofiwch ymod i yn eich caru chi. Rydw i eisiau chi garu'ch gilydd fel rydw i'n eich caru chi. Yna, bydd pobl yn gwybod eich bod yn ffrindiau i mi. Roedd ffrindiau Iesu'n gwybod y dylen nhw wneud yr un fath â Iesu a charu pobl eraill.